Sonraysa. Kuriers. Ne yapacağımızı kuriers söyle kızım. Başlanız durdurmaya. Balacıklar için merak ediyordur biz sonra ne yapacağımız. Hana kim bile durdurmaya bakalım. Hana nasıl tüsler de püskalar ilmazcık söyle. Biyaz. Nazlı ablanda kaysa tüste püska? Bize biyaz. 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 Nazlı da biyaz. Tatan da biyaz. Hatice tatan da kaysa tüste? Nazlı mı? Biyaz. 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 Hepsi başka başka tüslerde olsun. Çünkü sana, sana vereyim. Tek doldurma. Çünkü o... Yaxşı, sən nəsin? Nəzim, mən onu bağladım, patlamasını yaxşı. Yaxşı, bəyəm. Biz bilmirsiniz, qov. Nə bilirəm, bu balaban sülər çıxan küçükçü ilə yaxşı, nə yapə? Olsun küçükçü. Ver, əbət olu, bəşini əb türlü smaylik yusun. Ana, ana, sən doqda çıxırın yapayım. Ana, doqda. Хана шин бахаджамыз кимын? Кимын юзуда андыл бер олачак? Ма, Ирихан, бер мен япайм. Ана, мен кимын. Тоқты, тоқты, хатшы. Бер, бағылайын, бер. Тықан үлтейін, патламасын яшы, қызым? Тут, Ирихан, тут. Хана бахаджамыз шин юзу... Кимын юзу... Кимын юзу дандыл бер олачак? Kim dandır bir yapacak? Manaj eti aşkımızın. Bekleyiniz, tohta aşkımın. Ya da yakşı. Niye bu önce yok? Bir akında yok. Ana, gel. Şey vereceğim şimdi. Ana, anne, oman. Hatice Elmaz'da beyaz. Gerek anne, o. Yok, Nazlı Hatice'de beyaz. Oy, Nazlı Hatice, doğru. Nazlı Hatice'de beyaz. Gerekanda elmazlayalım. Mavı tüsteyse. Yakşı tutun. Sabı koyru cokumdan tut kızım. Ma Gerekan. Hana ver bana gül gülü sen Naz'a. Men onun resim yapacağım. Yakşı. Men yapacağım resim. Hana balacıklar söyleyecek. Kimin resimi daha güzel oldu? Tut abi koyru cokumdan tut Gerekan. Men onu yapacağım. Ben. Güzel yaptınız resimlerinizi. Bu Lenin yapmakta. Patlamasın, basmanız ne kızım. Hepsi uzunkini yapa. Ben saçları yapam. Öyle tüste yaptınız, korulsunu yakşı. Mesela sarı mende bunda korunmay. Ben sarı ne yapmayacağım. Deriniz Gerekan nesini pıskasını? Улесе мен харайын епачам. Менде хара құрыне. Ханы бақачамыз кемін енділ бер ұлажа? Ұлай мана бересің хара бақ, менде құрынмей. Құрынмей, аға, не үшін сенде құрынмей? Ана бақ ұмызы құрынмей. Ана бақ ұмызы құрынмей. Я құрмызы құрынмей. Шыны бақачамыз кемін енділ бер ұлажа? Ерма хара. Тоқты, тоқты, бірді қайыны мен ұзым кеме япайым. Бағыңыз бұл ажықларыңыз мен яптым. Берке онда қашыларыны япмақ керек. Шын бірді қа. Түлкі баңа ақара берем. Сонсын. Бөлі. Видан қашылары бөлі олсын. О күле, күле, өлесе ағызы әбіле керек олмады ғыры. Бірші етмейден бұл ажықлар не? Сәчілер бекі. Бекі сәчілер етмей. Көстер. Көстер ерміз. Бізі әлбетті ресам де гүлміз, ама? Ата, мана не қалам. Өлі ұзын сәчілары олсын. Ана, ой әдің? Ана, ой мен. Хана дүлбер япыңыз. Ана, ой мана. Тоқтаныз, мана. Ана, бада, бада, бада. Ана, мана, мана. Әбілі бұрыны. Нас бұл ашықла бегендіңіз? Тут. Мана. Мана. Хана сезінгілер не бақа? Ма, сенің олсын. Адам, я көп дәбір сөйтіп.
Бірденесі азы. Дүлбер япыңыз езілер. Хадже көрдіңіз елерінен яптың, бұтын елерін кірлі олда қызым. Мен сасал кеттің кеттің. Мен де. Әсен да қасын тазан. Қариясын. Зор. Әкебе кері қара. Дүлбер яп, назы керпеклеріні яп, қызым. Дүлбер, ма, назы. Элмас, хадже ел. Сонулы яп. Я убор хараули як на ёса наза. Убор харапек я раба я бай. Але? Я так уже. Убор лежит чунги фломастер. Убор и все маркера, ну маркер димин дан. Мана хава. Кирикан, бер на тата навер. Хава. Хатиже япсын, сон элмаз жига берерсіз. Сон Кирихан япар, яхшы? Сен де япайсан, яс? Дүлбер япныз юз жүклер. Дүлбер осын. Бағатықтар. Ташқа фломастерлер көрінме өле, дейсін азы. Навесу. Құры маркер көзел епай. Мұнада. Тез Хатидже қызым яп, чүнке Кириханды беклей, Элмаз да істей. Назы, есенке қана көзсер қызым ұзын кені. Кириханда мави. Кирихан, бер мавы тұсыну? Мави. Тұт, яп. Хатидже, қызым, тежей яп. Чүнке епсі бір, мен білмедім да. Мен білмедім. Білсек маркер алыр еді, қызым. Кирихан да мавы тұс. Кирихан, бер назына. Назы татана, бер. Мави. Назы, қой сер өзің кені? Йоқ, да, ода назы тұрды. Ен дүлбер шынды менгісі. Хана бақар, баладжықлар. Олар менден дүлбер яп баладжақ, еса ең. Назы, селам алейкум, баладжықлар. Юзупек көлме, амағалба, назы ба? Юзупек көлме? Башқа түрлі олмадық епмай өле, қызым? Кирихан, язма әлдерінде баладжығым? Беріңіз Кириханың кісі. Хана баладжықлар, шынды бақанжамыз, кемке ен дүлбер. Бірінші назы өзін. Вай, назын да тілі да бар. Элмаз көстер өзін кені. Хана Элмаз жа көстер. Элмазын кетір дүлбер. Бақыңыз балачақтар. Мана. Бәлі юз. Маша. Хатидже, бұл мен ке өлі қызым? Да. Тақта қызым, амле. Бәлі. Мана. Бен бұл Хатиджен ке. Бәлі көш. Селям алейкум, балачақлар. Я Кирихан ке хана. Тапныз Кириханың кісіні. Хана гостеріңіз Кириханың кісіні. Балачықлар, я сізді севесіз болі смайлики япмай пускаларының үстінде. Ма Кирихан тұт балачықым. Тоқты. Беріңіз Кирихана. Ма тұтны сабыны да. Кирихан сен. Назы көрін мен. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.